Ирласны аинформациа аус адуланы ауаажәларра рызнагара, аматериал ишахәҭоу еиԥш аиҿартәара, еиҳа ихадоу алкаара, уи афото мамзаргьы авидео ала ахарҭәаара, егьырҭ амаҵзурақәа ушзларылукааша еексклиузивтәу акы ацәыргара, ирацәоуп аинформациа уахгьы-ҽынгьы аус адызулои, ус бзиа ибаны блогерк иаҳасаб ала знапы алакуи зызхәыцша. Ҳаамҭазтәи атехнологиақәа шьаҿак аԥхьаҟа аҟаҵаразы аҭахра цәырыргоит. Апроект Аԥсны амедиа ҿыцқәа даҽа алшарақәак аадыртуеит, уи хәыда-ԥсада рхаладырхәыр ауеит 18 шықәса инаркны 55 шықәсанӡа зхыҵуа ҳтәылауаа. Ари апрограмма, хымԥада, ицхыраагӡа Аԥсны акьыԥхь, арадио, ателехәаԥшра рҟны аус зуа рзыҳәаны. Ҳаамҭа аҽаԥсахуеит, азнеишьа ҿыцқәа ыҟоуп, аԥышәа, адунеи аҿы еиуеиԥшым егьырҭ аинформациа хархәагақәа ԥышәа ҿыцқәа рхы иадырхәоит. Абарҭ рҵара, абарҭ реимдара, абриоуп ҵакыс иамоу. Ажәалагала аныҟала, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Зураб-иԥа Гәынба, Урыстәыла Аҳәынҭқарра Ахада иадминистрациа ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Владилен-иԥа Кириенко ирласнгьы апрограмма анагӡара иалагартә еиԥш ацхыраара ҟарҵеит, аҭагылазаашьа аԥҵан. Ажурналистцәа, аблогерцәа, апродиусерцәа, арежиссиорцәа, асценаристцәа, апресс-маӡаныҟәгаҩцәа, аканалқәа равторцәа, ажәакала, ари апроект зегьы рзы иаартуп. Медиапространство очень важно, и для этого необходимы сильные журналисты и новые проекты, именно абхазские проекты. Абхазия сегодня борется за своё место в формирующемся многополярном мире, и поэтому мы возлагаем большие надежды именно на проект «Новые медиа Абхазии». Я сам являюсь активным участником медиапространства нашей страны и ежедневно взаимодействую с аудиторией, понимаю, насколько это важно. И под реализацию проекта, в том числе благодаря нашим коллегам, друзьям, партнёрам «Мастерская новых медиа», создана онлайн-площадка, на которой открыта заявочная кампания для участия в конкурсе. Апроект ԥшь-модульк рыла ишьақәгылоуп, урҭ рахьтә ҩба Аԥсны, егьырҭ ҩба Урыстәыла имҩаԥгахоит. Модуль цыԥхьаӡа хымш азыԥҵәоуп. Алахәылацәа амедиа ахырхарҭаҿы иреиӷьу аспециалистцәа рԥышәа рымардалоит. Обучение мощное, практикоориентированное, основанное не на том, чтобы просто что-то узнать, но чтобы сразу эти знания применять в деле. Это стажировка у лучших, в самых успешных медиаструктурах и Абхазии, и России. Возможность создать своё медиа, свой медиапроект в Абхазии. Ресурсная экспертная поддержка лучших инициатив, лучших проектов выпускников. Мы обязательно проведём по итогам программы премию и расскажем вам, также пригласим об этих лучших проектах, рождённых в ходе обучения. Ну и, конечно, что, наверное, очень важно, это поддержка более чем 1500 таких же, как вы, медиаспециалистов, неравнодушных, заряженных на поддержку своих стран, на работу с аудиторией, на созидательный, полезный и позитивный контент. И, как показывает наша практика, часто вот именно эта сила сообщества, которая формируется из выпускников наших программ, и помогает совершать великие дела. Урыстәыла амедиа ҿыцқәа рҟазарҭаҟны уажәаԥхьа зԥышәа еиззырҳаз ажурналист Лана Ԥшьлааԥҳа иазгәалҭоит апрограмма акыр аинтерес шаҵоу. Шықәсык аԥхьа Сенеж имҩаԥысуаз иара амастерскаиа апрограммақәа руак саргьы сколлегацәагьы ҳалахәын. Иара апрограмма, аиаша азыҳәан, даараӡа зыҩаӡара ҳараку, хыԥхьаӡара рацәала зыхьӡ наго аспециалистцәа еидызкыло программоуп. Аиԥш зеиԥшу апроект сара уажәаԥхьа аҽалархәра азыҳәан алшара сымаӡамызт. Аиашазы, еиуеиԥшым апроектқәа сырхысхьеит, еиуеиԥшым апрограммақәа срылахәын, аха абасҟак аҩаӡара ҳаракны, абасҟатәи информациала ибеианы иҟаз апроект аӡбахә егьсмаҳаӡацызт. Аҭыԥан аиԥш зеиԥшу апроект, иара «Мастерская новых медиа» ацхыраарала имҩаԥгахо апроект еиҿыркаауеит ҳәа ансаҳа, хымԥада гәахәарыла исыдыскылеит, избанзар, сгәанала, ҳара сколлегацәа, аҭыԥантәи аспециалистцәа рзыҳәан даараӡа ибзиоу ԥышәоуп. Арзаҳалқәа рыдкылара мҩаԥысуеит нанҳәа 6 инаркны цәыббра 16-нӡа. Уажәазы амедиа хырхарҭа иазку апроект аҽалархәразы 50-ҩык агәаҳәара аадырԥшхьеит, асайт аусура иалагахьеит. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.